Sengozixolisa ngawe Jesu wami, ususe lonke usizi empilweni yami. Inkinga zami zonke zaziwa nguwe. Lolojwabu enhloko. Isicela lana. Isicela liyakujobile. Ungakhulumi ndawonye phela bafethu. Ungakhulumi, ungakhulumi. Ngibona lento niyenzayo. Angingahlengi, awukhulumi, awukhulumi. Saxolisa nina bakasijumane nangumfana bakasibangumsindo. Singaphinde sisilokhu silandele lapho sihamba khona, siyasifela kojomane, kojomane kandaba nina nasisele nhloko umjomane nenolojwabu. Siyamcela kumjomane, siyacela ukuthi ukabhadile engaphinde simbone, singaphinde sibokele, engaphinde ukabhadile. Siyacela nina bomjomane. Isicela njengamanje njengoba sesihamba lana. Ngizwele ekhaya. Sale ngokukhanya. Njengoba ukaphathele umfowethu esihamba isikole. Siyamcela. Sibhekile sihamba khona. Siyacela. Nakwamjomokazi ngumjobiro nanosele nojwabu. Sacela ukuthi nje sibone sesiwugabadile, isisuse nje lakithi, nisivezele ukukhanya, ngoba nje sesahlupheka nje manje, asisakhoni nokubona, asazi nokuthi lento lesiyibonayo amampela noma besokucabanga nje nokuthatha idakamizwa nje, nisivikele nje kulezinto lezo. Nina sebakhulumile abafana, nina bakamjomo. Mina ngizalwa uJomo kaSijuda. Sithi siyazi ukuthi asenzanga izinto ngendlela efanele. Kusasa sobe sesigeza la umzimba ukuthi kusuke nomoya lo kagagadiwe. Sanicela nizibulele iy'nhlanhla, sanicela nina bakamjompini. Jompi. Jomo nojwabu. Jomo nojwabu. Wena jojotheke. Wena jojotheke. Yodwa. Wena wazala ulotho. Aphinde kwaba iduzo. Jojotheke. Yo, ntwana yami, kakhona lezi ezingithathela isigqoko. Sipezo. Ha, hayi nisiqalele kanja sala. Thatha isigqoko sami. Thatha isigqoko sami. Yo, nazi, yizo lezi. Oh. Oh, yizo lezi. Nje ngithi hamba. Kakusina ningithathela isigqoko. Ekhaya, ngicela umqhwabe bakela ngiqhwabelela. Ma, lebe ikhona. Ngixolise lebe. Hey bafethu. Oh, yini? Ngicela usikhiphe bana. Ngicela ubambe lesikhozi. Goodman lampe, ha Goodman, Goodman ngiyacela phela kucelwa yini? Okay, ngicela nisilefe. Yo, isigqoko bafethu. Ngicela nisilefe.